devlet sırrı dedi, sustu. Tekinsiz ormanlarda yolumuzu kaybetmekten korkarım Aytol'un. Bu işin içinde başka işler de var. Ya Ertuğrul? Gündoğdu kararlı. Kardeşinin kellesini vermeyecek. Yani iki obanın alpleri savaşacak Aytol'un. Bundan zerrece şüphem yok. Gerekli tedbirleri aldık. Sen ne yapacaksın? Gökçe, Buyur Hayman Hanım. Selcan'la konuşacaklarım var kızım. Dumrul, Ertuğrul'un alplerini arabayla obaya getiriyor. Çok şükür ana. Gündoğdu'yla ben toyda olacağız. Ola ki bir şeyler ters giderse, ikimizin başına bir halt gelirse, Sen ne dersin ana? Ne hal gelecekmiş başınıza? yılkı at yavrusunu bir kez yitirmeyi görsün. Çatlayana kadar durmaz. Dibi görünmez. Uçurumlar anca onu durdurur. Otağın kararını sen yerine getireceksin. Dumrul'un yanında ol. O densizlerin Ertuğrul'a el sürmelerine izin vermeyesiniz. Vazife sendedir kızım. Başım gözüm üstüne ana. Emrin olur. İyiyim. Ertuğrul hak ettiği belaya bulacak. Lakin onun kellesini hemen almaya kalkarsan bu işin sonu nereye varır kimse bilemez. Bu işi toz kalkmadan çözesin. Çözesin ki Sen ne dersin hatun? Bilmez misin dün gece olanların sebebi de Ertuğrul'du. İnadıyla, hırsıyla hepimizin içini oydu o katil. Evladımı da öldürdü. Sen ne akla gelip bana bunları söylersin? ben sadece... Yeter. O hak ettiğini bulacak. Hem de benim ellerimde. Kısas gereği onun kellesini ben alacağım. Eğer bir an tereddüt edersem işte o zaman iç savaş çıkar. Sakın bu lafımı unutma Aytun.